Yahşı tüş. Atqa mingen muradına yeter. Belki yeter, belki yetmez, amma sen Kalamalanı bıraq. Bekir eki adım artqa çekildi. Canım, ağız açtırma maña, tüşüñe de, saña da, Esma da qızdı. Ağızıñnı topla. Canım, dün gece al tütünlerni cıyıştırıp alğanğa qadar yanında çalışsınlar degen sen degil ediñmi? E-e, men edim. Aysa, kene de aytırım. Daa ne? Amma men olarnıñ ahırda böyle pis-pis yatmasına yol bermem. Sen şimdi bar, qırmağa başla. Men dıvar tübünde ateş yaqarım. Ayşe qız da su taşır. Başta sıcaq suvnen pis terlerini arıtsınlar, bütün kün raatlansınlar, yarın saba işke başlarlar. Madamki yanına aldıq, demek başta ekisini de adamğa oşat. Amma tarlağa kelgenleri kibi kirseler, topraqnıñ bereketi kesilir, vallai-billâi. Bekir qarısınıñ maqsadını ancaq endi añlağan edi. Em de qarısı pek doğru ayta edi. Ayaqlarında, qollarında Rusiyeniñ bütün pisligi ile tarlağa kirip, Bekirniñ tütünini qırıp olamaz ediler, ebet. Atı da Kalamalanı o alda körse, belki onıñ yanında yürmemek içün inat eter edi. Qarısı aqiqatnı ayta edi, em de pek aqıllı edi, adamnı qandırmaq içün biñ dereden suv ketirir edi. İşte, şimdi lafnı Ceneviz qalesinden tutturğan edi. Laf uzalnğan olsa, soyunıñ-sopunıñ cenevizlilerden olğanına işandırır edi. Bekir qarısınıñ aqlı olğanını añlağanınen lafnı qısqadan kesti, qolunı sıltadı, Evde erkek olğanda uzun saçlı komandanlıq yapsa er angi aqılsızlıqnı bekle, Bekir, dep, kestirmege taraf adımladı, soqaqqa çıqtı, incir terekleriniñ yanına barmazdan aylanıp qarısına baqtı. Öz-özüne, Aqiqatnı ayttı qadın. Doğru lafqa yañlış dep olamam, dedi ve tarlasına yol aldı. Esma da qocasına añlatqanı kibi yaptı. Qocaman qazannı astı, tübüne ateş yaqtı. Ayşe barıp çeşmeden suv taşıdı, soñra ahırğa kirip, Kalamalanen İvannı uyandırdılar. Temizlik başlandı. Ve şu sabası köy qadınları, balalar köyde ilk kere rus kördiler. Qadınlarnıñ, qızlarnıñ, balalarnıñ bir çoqu divarlar, damlar üstünden ruslarnı seyir ete ediler. Kalamalanıñ saqalını oşlu bulğan balalar onıñ artından çapa, köyden çıqqance peşinden qalmay ediler. Amma bir aqşam üstü Esma berber Asannı evine çağırdı. Asan keldi, başta Kalamalanı, soñra İvannı qart kütükniñ üstüne oturtıp, bir saat içinde maqası ve ustrasınen saçlarını, saqallarını alıp, ekisini de insan qıyafetine ketirdi. O künden soñ balalar olarnıñ peşine taqılmadılar, çünki olar artıq adamğa oşay ediler. Künler keçken sayın çırayları, betleri, atta yürüş-turuşları deñişip başladı. İvannıñ vucudı toluşa, qolları, bilekleri qalınlaşa, közlerinde ateşler yana, beyaz beti tunçlaşıp, altın kibi parılday edi. Yalıñız laqırdısını iç de becerip olamay edi. Bekir onı qaç kere laf ettirecek olsa da, ho-hodan ğayrı bir cevap alıp olamağan edi. Bekir İvannıñ indemezligini, baqışlarını, ho-ho demesini qarısına añlatacaq olğanda, Sen onıñ ho-hosını ne yapacaqsıñ, işkir olsun da o yaqını tüşünme, der edi Esma. Birinci aftası Bekirniñ işi tamam istegeni kibi ketti. Tütünlerni çatrapı armut tereklerine qadar Bekirniñ özü qırdı, armutlardan o bir tarafını İvanğa taşladı. Kalamala atnı aranğa alıp barıp, alıp kele, İvan da tütün qıra edi. Bekir şimdi evinen meşğul ola bilir edi. Evniñ saçağını tamirledi, küf tutqan kirametlerni deñiştirdi, pencerelerniñ pervazlarını yeşilnen boyadı. Ara-sıra tarlağa barıp, İvannıñ işini közden keçirmege, aranlarğa barıp tütünlerniñ sırıqlarğa tizilmesine qarısınen Ayşege yardım etmege de vaqıt tapa edi. Afta tolmadan tarlanıñ tütünleri qırılıp bitirildi. Soñra tütün sabaqlarını topraqtan çıqardılar, dere başına toplap yaqtılar. Böylece, tarla tam-taqır, quru baqır oldı. Ekinci aftası arannıñ ögündeki eki yıllıq kübre de tarlağa taşlandı, tarlanıñ aşağı eteklerine sepildi. Şimdi Bekir köküsini iftiharnen qabarta bilir edi, elbet, em qabarta, çünki buña sebep bar edi. Amma bu al çoqqa barmadı. Bekirniñ evine gizli bir oğursızlıq soqulmağa başladı. Bu şey başta Maçikte körüldi. Ayvannıñ sütü kün-künden eksilip başladı. Bir aqşam Esma ancaq qopqanıñ tübüni örte bilecek qadar süt sağa bildi. Bir aqşam üstü Ayşe Maçikni çobandan alırken, Topuzlı çeşme başında ihtiyar çoban Seydalini rastketirdi. Seydali babasınıñ hatrını soradı. Ayşe cevap berdi. Amma Maçikniñ sütüni kesilgenini añlatmağa başlağanınen, Seydali, Ayvanğa Kalamalanıñ nazarı tiydi, dedi, Babañ ruslarnı evden köterip atsa, ayvanıñ da sütü çoqlaşır. Ayşe, Maçikniñ nazar boyuncağı bar, degende, çoban Seydali Ayşege tikilip baqıp, Rus kâfirniñ közüne nazar boyuncağı bile yardım etip olamaz, dep bağırdı. Şu aqşamnıñ özünde Ayşe bu laqırdını babasına yetiştirdi. Bekir pek açuvlanğan. Qaranlıq çökkenge qadar ellerini artına haçlap, sofanı ucundan-ucuna dolandı, soñ tars toqtadı, Vallai-billai menim deli damarıma basmasınlar, qan miyime ursa, barır da töpelerim bir qaç cinabetni, dep, tişlerini ğıcırdattı. Amma ertesi künü Seydalige olğan açuvı daa savuşmağanda Bekirniñ ensesine bir çıban çıqtı. Kalam-ala Enverniñ evi yanından keçip keterken, Enverniñ beş yaşındaki oğlu damdan yıqıldı, mañlayı ceviz büyükliginde şişti. Bu yaqta Esma da, divar tübünde eki qabaq ürkenleri apansızdan qurudı, dep tutturdı. Qanlı sine kibi qocaman küneş Romanqoşnıñ artına daa gizlenmegen edi, Ayşe Maçiknen beraber köyge kirip kele edi. Ayvan ağır-ağır adımlay, üç-beş adımda bir toqtay, başını uzatıp bağırmaq istey, müñrep olamay, közlerini Ayşege çevirip, acınıqlı nazarnen bir añ Ayşeniñ yüzüne baqa, kene ağır-ağır adımlamasını devam ete edi. Ayşe ayvannıñ alsızlığını körip turğanı içün onı çoq aşıqtırmay edi. Bazan Maçikniñ ögüne keçe, epeyi kete, Maçik toqtalğanınen, deral artına qayta, ayvannıñ başını elleri arasına ala, sönük közlerine baqa, Maçik, ne oldı saña bu aqşam, böyle mahzun baqasıñ? Ne oldı saña, qızım? dep, ayvannıñ başını sıypalay, soñra kene ağır-ağır adımlamalarını devam ete ediler. Ayşe sırıqlı kestirmege yaqınlaşqan vaqıtta kölgeler indemeyip bayırlarnı qaplay, alçaqlarda qalğan evlerniñ çıraqları yana, eski quyularnıñ etrafında, sazlıqlarda qurbaqalar vaqıldaşa ediler. Mavıltım renkli ket-kete qoyulaşqan kökniñ o yaq-bu yaqında yıldızlar da parıldap başlağan edi. Tarla yollarında çoqtan berli adam körünmey, köy soqaqları da boşağan edi. Qızıltaşnıñ üzerine geceniñ sakin, hafif qanatları ene, er yer gecege bürüne edi. Kalamala aqşamdan ahırğa kirgen, şimdi ise taş kibi yuqlay edi. İvan qart kütük üstüne oturıp, sigar içe, Bekir ise qarısınen sofada oturıp, Ayşeni ve Maçikni bekley ediler. Amma ekisiniñ de közlerine ne Ayşe, ne Maçik ilişe, şu sebepten ortalıq qararğan sayın ekisi de telâş içinde biri-biriniñ betine baqa, sanki biri-birinden ne oldı, qayerdeler, ne içün alâ daa kelmeyler dep soray ediler. Adamlar sofralarında, ayvanlar ahırlarında, tavuqlar kümeslerinde, yollar, bayırlar, uçurımlar sessizlik içinde ölü kibi ediler. Yipek kibi yımşaq qanatlarınen köy üzerine çökken tılsımlı gece Bekirniñ, Esmanıñ yüreklerine soqula, şaqa eterek sanki, Qızıñıznı Remzige lâyıq körmediñiz de, baqın endi sizni nasıl bıraqıp qaçtı. Bir daa Ayşeni körmezsiñiz, dey ediler. Amma buña ne Esma inana edi, ne de Bekir. Topuzlı çeşme başında Remzinen azaçıq laf etken olsa, bundan ne çıqar dep tüşüne, kendilerini bunıñnen tınçlandırıp, Ayşeni bekley ediler. Ayşe ise alâ daa kelmey edi. Maçik de körünmey edi. Maçik qayda olsa, Ayşe de anda olmalı. Bekir bir qaç kere maalleniñ başına barıp keldi, Ayşeni ve Maçikni aradı, bulamadı. Çoban Seydaliniñ oğulları bilmese kim bilsin dep tüşünip, Seydaliniñ evinece bardı. Amma evge kirmege, Seydalige körünmege cürat etip olamadı. Evine qayta eta edi, lâkin fikirinden vazgeçip, ayvan huysuzlıq yaptı ve başqasınıñ bostanına daldımı aceba dep tüşündi. Bekir bostanlarğa taraf ketti, bağçalarda, tarlalarda aradı, amma olarnı iç bir yerde bulamadı. Qaranlıq eppeyi qoyurırken Bekir mañlayındaki terni sildi, bir tütün yaqtı, belki başqa yoldan evge qaytqandırlar dep, o da evine taraf adımladı. Ay yarıq edi. Ara-sıra toqtala, yol kenarındaki taş isarlarınıñ üstüne çıqa, tarlalarnı, bostanlarnı köz keçire, amma iç bir yerde qıznı ve ayvanını körip olamay edi. Ancaq evine yaqın bir yerde sığırnıñ ayaq izlerini kördi, tiz çökti, sernik yaqıp izlerini közden keçirdi, üç adım avlaqta ise burnuna taze kübre qoqusı urdı. Sernik çertip, kübrege diqqatnen baqtı. İzler ve kübreniñ Maçikke ait olğanına şübesi qalmağan edi. Kübre taze edi, daa dumanlana, demek ayvan tüşürgen olsa da, ancaq bir-eki daqqa evel tüşürgendir. Bekir, Maçiknen Ayşeniñ evge bu qadar keç qaytmalarına pek ayretli bir al dep baqa edi. Başqa tüşünip turmadan adımlarını sıqlaştırdı, evine taraf ketti. Aşıqa, azbarına kirer-kirmez Ayşeni sorğuğa çekecek edi. Ayşe Topuzlı çeşme başında Remzini rastketirdim dep aytsa, vallai-billâi qayış quşağını çezip, adam aqıllı dögecek edi. Amma mesele iç de Bekirniñ zan etkeni kibi degil edi. Evine yüz adım qalğanda közlerine kestirmeniñ yanında üç-beş adamnıñ kölgesi ilişti. Alçaq divarnıñ artında da bir fener ışığı kördi, azbardan qulaqlarına tek-tük kelimeler, sesler kele edi. Başta bizim qarı biriniñ suvunı kesti ğaliba, halq da bizim bostannıñ yanında toplandı, a, babam seni suv qavğası yapalar dep tüşündi, amma bu tüşüncesinden aman vazgeçti. Çünki Esmanıñ sofada qaldırıp evden çıqqanda qarısınıñ bostannı suvarmaq niyetinde olmağanını hatırlağan edi. O, Maçiknen Ayşeni beklerken bostannı suvarmaz edi ya? Er alda başqa bir şey bar edi, amma ne edi? Belki ermeni satıcı kelgendir ya da saqızcı, bizim azbarda sepetni açqandır, milletni başına toplağandır. Bir saqız-qumaç alış-verişi ketedir, dep tüşündi Bekir, ya da başqa bir şeydir, çünki azbardan kelgen sesler bazarlıqqa beñzemey edi. Ebet, anda ne alış-veriş, ne de suv davası bar edi. Çünki kestirmeniñ yanında turğanlardan biriniñ Battalnıñ Enveri olğanını seçken edi. Enver Bekirni uzaqtan kördi, qalabalıqnı yarıp çıqtı, elini salladı, qıçırdı, Bekir ağa, aşıq, Maçikke bir şeyler ola. Bekirniñ bel kemiginden suvuq bir titreme keçti, yüregini bir şey sıqtı, birden tizleri cansızlandı. Qorqusını yeñmek ister kibi, belki Enver başqa bir şey aytır da yüregini yımşatır degen ümütnen cevaplandı, Ne olur bizim Maçikke, ya? Aytqanıñ nedir, ayvan Enver sözüni bitirip yetiştiralmadı, isar artından sesler eşitildi. Enver adam qalabalığını yarıp, Bekirniñ azbarına kirdi. Bekir toqtaldı, qaltırağan elinen ensesini qaşıdı. Enver de amma bağıra, ya, militsioner kibi dinsiz. Maçikke bir şey oldı dep ortağa atılıp çıqtı. Ne olur menim maçigime sütü azaçıq kesilgen olsa? Faqat daa evine barıp yetmegen edi, Ayşeniñ qalabalıqtan fırlanıp çıqıp ellerini başına urıp ağlap kendisine doğru çapıp keleyatqanını körgeninen qorqtı, qaltıramağa başladı. Maçikniñ bir de bir felâketke oğrağanından artıq şübesi qalmağan edi. Ayşe çapıp kelip babasınıñ boynuna sarıldı. Ağlamayıp ayt baqayım? Ayşe boğulır kibi, Maçik öleyatır, babaçığım, dedi. Ayvanğa bir şey oldı, öleyatır. Boğazına sarımsaq töktik, tuz töktik. Ayşeniñ bu haberi Bekirge kendisini yıldırım çarpqanday oldı. Er angi bahtsızlıqnı aqılına ketire bilir edi, amma Maçikniñ ölümi. Ayşe ağlay-ağlay tekrar evge çapıp ketti. Bekir turğan yerinde tura, ne yapmaqnı bilmey edi. Eline baldırına urdı, boğazına bir şey kelip tıqıldı, közleri toldı, boğularaq, Ay, anasını, dedi, bu dünyada belânı da Alla sanki tek menim içün yaratqan. Turğan yerinde çömelep oturmaq, başını avuçlarınen sıqmaq, ağlamaq istedi, amma kestirmeniñ yanında turğan bütün halqnıñ közleri Bekirde edi. Ay, anasını! Altın kibi sığır edi de! Alla bunı da elimizden aldı, em de daa keçende Rumnıñ boğasına alıp barğan edim. Boğa ketirecek dep sevinip turğanda endi sığırdan da ayırılacaqmız. Ay, anasını! Bekir başını köksüne sarqıtıp, ayaqlarını sürey-sürey evine taraf adımladı. Kestirme yanında turğanlar Bekirge baqıp bir şeyler aytalar, amma Bekir olarnıñ ne aytqanını añlamay, atta seslerini eşitmey edi. Qulaqlarında bir uvultı, içinde bir azap bar edi. Tüşkün alda evine taraf kete edi. Ey, anasını, bu komalizmadan beter oldı. İnsan sığırsız qalacaq eken, komalizma kelsin, daa yahşı. Evde qadın komandanlıq yapsa böyle olur işte. Malıñ, mülküñ irir keter. Ey, anasını, Maçik de neday sığır edi ya! Bekir evine yaqınlaşa edi. Kestirmeniñ yanındaki adamlar Bekirge baqalar, Bekir ise iç bir şey körmey edi. Boğazına kelip tıqılğan şey ğırtlağını sıqqan sayın, başını yumruqlap ağlamaq istey, bunı yapıp olamağanından çıraq kibi yanıp bite edi. Bir añ adamlarğa köz taşladı. Halq bizim evimizniñ başına toplandı. Daa ne? Yarın aqşam epiñiz sofralarıñıznıñ başına keçip, taze etli baqla şorbası aşarsıñız. Daa ne? Aynıñ soñki çarşenbesi kibi, kimine zarar, kimine yarar. Ay, anasını! Bizim mülk el-alemge yağma oldı, yağma! Bekir toplanğanlarnıñ yanına yaqınlaştı, adamlar oña yol berdiler. Bekir azbarğa kirdi. Solda, kübreler üstünde Maçik serilip yata edi. Ayşe, avuçları dudaqlarında ökür-ökür ağlay, Esmanen Battalnıñ Enveri tiz çökip otura ediler. Enver Maçikniñ başını köterip ağızını açqan, Esma elindeki çanaqtan Maçikniñ boğazına salamura denilgen tuzlu suvdan töke edi. Esma qocasını körgeninen tuz çanağını elinden tüşürdi, birden yerge çökti, başını avuçlap ağlamağa başladı. Kestirme çetinde turğan adamlar meraqlanıp ögge taraf egildiler. Ayvannıñ soñki nefesi kete, çare yoq, can bere, dep fısıldaştılar. Battalnıñ Enveri Maçikniñ başını yavaştan yerge yatqızdı, ayvan başını biraz daa uzattı, Bekir qarısınıñ ayaq ucunda turğan fenerni aldı, Maçikniñ başı üzerinde tuttı. Maçik şorbacısından imdat ve meramet bekler kibi başını çevirdi, duman basqan acınıq tolu közlerinen Bekirge baqtı. Bekir fenerge yerge qoyıp somurdandı. Men çekeyim cefanı, eller sürsün sefanı. Soñra qarısınıñ yanına çömeldi, başını avuçları içine kömdi. Ah, anasını! Tañrınıñ cezası amma da zalım ola eken, bir dane sığırımız bar edi, onı da bizge çoq kördiler. Ah, anasını! Battalnıñ Enveri sığırnıñ etrafında dolanırken, kestirme sırıqlarnıñ artından sesler eşitildi. Ayvanğa biraz kendi sütünden içiriñiz, belki qanı fışqırır. Qanı fışqırsa, belki ayvan qurtulır. Ayvanğa sarımsaqlı suv içiriñiz. Keç olmadan ayvannı soyuñız. Çoban Seydalini çağırıñız, o añlar. Çoban Seydali qurtarıp olamasa, kimse qurtaramaz. Battalnıñ Enveri Bekirniñ yanına keldi. Egildi, Maçikniñ közlerine bir daa baqtı, Bekirge, Bekir ağa, bu qadar yanma, canım, ayvan daa ölmedi, dedi. Ölmegen olsa, biraz daa bekle, öler. Ey, canım, bir çare bulmalı. Nasıl çare? Damarını kesmeli, qan fışqırğanınen bil ki, ayvan qurtulır. Bar da öz işiñni baq, abul-qubul laf etme, men öz işimni bilem. Men abul-qubul laf etmeyim, amma ayttım, kene de aytırım, ayvannı çoban Seydali qurtarıp olamasa, kimse qurtaramaz. O böyle şeylerden añlar. Onıñ añlağanı qadar biz de ayvandan añlaymız. Sen bizni köse dep saydıñmı? Ey, qızışma, Bekir ağa! Vallai adamnı köpek yerine bile körmeysiñ. Ne desem, lafımnı avağa alman topu kibi uçurasıñ. Ayt baqayım, bu yerge men saña yamanlıq istep keldimmi? Vallai aşımnı bile aşamayıp keldim, amma aşımnı zeer ettiñ. Vallai men ne işledim de sen maña atılasıñ? Tfu, eşşekligime toymayım seni acığanım içün. Enver yaş olsa da, pek açuvlanğan edi. Elini baldırına urıp, azbarnı qaplağan sukünet içine adımlap, kestirme artındaki adam qalabalığını yarıp, adımlarını keñ taşlap, evine ketti. Enverniñ bu acı sözlerine Bekir iç de emiyet bermedi. Oturğan yerinde otura, ne Maçikke, ne qarısına, ne de bu yerde toplanğan adamlarğa baqa edi. Esma endi ayaq üstünde edi, artıq ağlamay. Ayşe, doğru Seydali emceniñ evine bar, elini öp, yalvar, sığırımızğa bir şey oldı de. Ayvan öleyatır de. Sen kelip qurtaramasañ, kimse qurtarıp olamaycaq de. Amma çabik ol, aydı! Bekir yavaştan ayaqqa turdı. Sığırnıñ etrafını dolandı, tiz çökip, ayvannıñ başını sıypadı. Qarısı tekrar seslendi, Ket, ket, toqtama! Bekir başını köterdi, yavaştan, Ayvan can bere, sen de ket, ket dep bağırasıñ. Seydaliniñ evi ceennemniñ eteginde. Daa yetişir! Canı yanğan eşek attan tez keter. Ayşe çapa-çapa Seydaliniñ evine ketti. Kestirme artında turğanlardan daa bir qaç kişi Maçikniñ yanına keldi, faqat iç bir şey yapıp olamadılar. Ayvannı ayaqqa tura bilecegine, ölümden qurtulacağına iç birisi inanmay edi. Ayvan uzandıqça uzana, közlerini qapata, ara-sıra adamlardan imdat ve meramet tiler kibi közlerini aça, iri, dumanlı közlerini aylandırıp, adamlarnıñ çaresiz qalğanlarını is eter kibi, tekrar yavaştan közlerini qapata edi. Ayşe kestirme sırıqlarından keçip Seydalilerniñ evine taraf çapıp ketkenine daa yarım saat olmağan edi, yolda nal sesleri eşitildi. Atlınıñ angi taraftan kelgenini añlamağa vaqıt qalmadan çoban Seydali yıldırım kibi yetişip kelip kestirme yanında toqtadı. Seydali yaşı altmışqa yaqınlağan, pek zengin olmasa da namuslı, evine, ailesine bağlı bir adam edi. Çoq laf etmez, laf etse de doğrusını aytır edi. Lafnı uzatmaz, çünki doğru söz yemin istemez edi. Oğlu Remzi de babası kibi doğru ve dürüst edi. Seydaliniñ oğullarını er kes sever sayar edi. Amma nedendir şu soñki vaqıtlarda Bekirnen Seydali biri-birlerine uzaq turıp başlağan ediler. Remzi Ayşeni istedi, babası red etti degen laflar da sağdan-soldan eşitile edi, amma meseleniñ asılını kimse bilmey edi. Kalamala sebebinden araları açıldı degenler de yoq degil edi. Arada ne bar ise bar edi, bunı yalıñız ekisi bile edi. Şimdi qarşı-qarşığa kelgenleri ande ne laf ete, ne de biri-biriniñ betine baqa ediler. Çoban Seit Ali atından tüşti, bir kimsege baqmayıp, ciddiy bir yüznen adımladı, doğru Maçikniñ yanına bardı. Ağır sabır Maçikniñ etrafını dolandı, soñra fenerni Maçikniñ başı ucuna ketirdi. Eki elinen ayvannıñ üst ve ast çengesini tuttı, ağızını açtı, ayvannıñ tiline baqtı, kesen-kes qarar bergenday bıcağını çıqardı, kölmeginiñ yenlerini çürmelemege başladı. Bem-beyaz başı qıbırdamay, közleri Maçikten başqa iç bir şeyni, iç kimseni körmey edi. Ancaq yenlerini bileklerine qadar çürmelegen soñ, başını köterdi, bir kimseni arar kibi etraftaki adamlarnı közden keçirdi, soñra ağır ve ciddiy bir sesnen, Ayşe, qayerdesiñ, qızım? dedi. Ayşe kestirme sırıqlarnıñ yanına daa yetip kelmegen edi. Bu yerdem, emce! Kel, maña fener tut, qızım. Ayşe çapıp kelip, fenerni aldı. İhtiyar beline asılı pıçağını qınından çıqardı. Ayşe pıçaqnı körgeninen qaltıradı, başını egdi, ses çıqarmayıp ağlamağa başladı, Esma da ellerinen betini qapatqan. Bekir ise, Böyle ayvan eki biñge alınmaz, dep mırıldandı. Çoban Seydali Bekirniñ sözlerini ya eşitti, ya eşitmedi, eşitken olsa da sesini çıqarmadı. Başını kötermeden yanında turğan Ayşege yavaş bir sesnen, Qorqma, qızım, dedi. Soñra tizleri üstüne çökti, elini uzattı, Maçikniñ qarnı astındaki damarnı qıdırdı. Köylüler laqırdılarını kesip, birden ögge egildiler, şaşqınlıqtan faltaşları kibi açılğan közlerinen Seydaliniñ pıçağına baqtılar. Seydali ise indemey, beti pek ciddiy edi, ara-sıra fenerni yaqınca tutmaqnı işmar ete edi. Soñra pıçağını ayvannıñ damarına uzattı, sol elinen bem-beyaz saqalını sıypadı, yalıñız kendisiniñ eşite bilecegi tavurnen bir dua oqudı ve damarnı açtı. Appaq ellerine birden qara qan fışqırdı. İhtiyarnıñ göñlü ancaq şu vaqıt tınçlandı. Atta külümsiredi. Birden feralanıp başlağan bir adam kibi beti yımşadı, yerge oturdı, yorğun ayaqlarını uzattı. Seydali sevine edi, çünki bir ay evelsi ayvannıñ damarından köpüksiz qan fışqıracağına pek emin degil edi. Amma qan fışqırdı işte. Köpüksiz, çeşme suvu kibi fışqırdı. Madam ki, qan quvetnen fışqırğan ve köpüksiz eken, demek ayvan qurtulacaq edi. Belki Seyidali Maçikniñ yanında yarım, belki de bir saat devamında böyle indemeyip oturğandır. Ayşe legen ıbrıq ketirdi, ihtiyar ellerini yuvdı. Yarı gecege yaqın maalde ayvannı sırıqlarnen ayaqqa tursattılar, ahırğa kirsetip, otlar üstüne yatqızdılar.